Si ka pa kan i lawm tuk bantuk kan pa thlarau le kan pa taksa le kan pa kum hi tluk upa cangmi nih mah tluk in na lungthin na biatak na chuah rih na thazaang na chuah rih zan it lo chun it lo in ruahnak na chuah thazaang na pekmi kan hmuh tikah kan miphun zapi caah hin thazaang taktak si kan i lawm tuk ti kha chim kan duh. I atu cu hika hin CCI President U Peter Thawng Hmung kan hal lai. Atu i grassroots movement timi hi kan hna nih a theih bal nan kan tuah bal lo kan Chin a hlei in kan Chin miphun hoi hna nih hin a bupi nong hin kan tuah bal lo kan ti ko lai. Tikah atu i hihi movement hi nan hun cawlcang tikah hin kan mipi nih theih herh ngaingai i mah hi zeitindah hi movement hi nan rak theih nan rak thawk ning a si hi a sullam hi zeidah a si hihi zeidah kan tuah hrim a herhnak a sullam te pawl hi rak kan chim law tiah kan nawl duh. Okay. Lawmawng sa. Ngaitu le zohtu u le nau nan zaten Chin community aiawh in nan nem ko kai si. Tuni tuzan caan ah hi rinsanmi pa le unau pawl thawn mate thurel khawmnak kan ngah thei ruangah Pathian par thluachuah pektu Pathian par ka lungawi bet. Si grassroots movement timi hi kan theih phah pah ṭheo. Asinain yang si ti kha minung tampi nih kan practice dah lo tikah a dik biat la kan thei ngai lo, tuah dan tla kan thiam lo. Si malte kha cumi kha explanation ka rak tuah pha ding. Cumi ka tuah hlan ah pakhat ka sim duhmi cu yang si ti si ahcun tu Kawlram thuhla thawn pehpar in cuzah lam in siseh COVID natnak lam in tla siseh minung tampi nih American lam ummi siseh ramdang ummi pawl nih bawmhnak tampi kan pek. A tam sawn cu paisa a si ko. Kan tuah theimi cu paisa a si. Paisa tampi kan kuat, hrekkhat nih thilri kan kuat, medical equipment hrekkhat tuah theimi kan kuat. A ṭhazat Pathian ka thangthat. Sihmanhsehlaw tu kan zoh tikah iang iang kan bawm thei bet ti zoh tikah pakhat kan bawm thei met cu kanmah rori paisa kuat si lo i kan umnak ram tu ti men America USA kanmah ram kanmah ram te men sehla maw kan kan la US citizen kan si tikah kan ram cang kan ram thar cu za nih hitin kan Kawlram in bawm thei pei ti kha ruahnak um. Cumi kha tu i grassroots movement tinak kha a thawknak kha cumi si. Kanmah te lawng si lo i kan kiangkap i ummi kan cuzah nih teh hitin bawm thei pei ti ruahnak si. Si tikah kan cuzah kha kan biak tul thlang. Si cuzah biak dan kha phun hnih phun thum um i kan thei bikmi cu pakhatnak ah lobby kan tuah kan ti. Washington DC kan feh silole congressman kanmah ram ciar i state ciar i congressman silole senator kan va leng. Kan nung lai te tla kanmah senator Indiana senator kan leng kan biak awk kan duhmi te kha kan sim. In ngai ko. Sihmanhsehlaw minung pakhat pahnih nih lawng kan tong thei. Mipi nih tong thei si lo. Mipi nih thurel kha thurel kha har tuk. Cusi tikah kan duhmi cu tumi kan duhmi cu mipi nih teh an duhmi sim ve sehla ti kha a si. Cumi kha grassroots movement through grassroots movement tuah theimi si. Curuangah grassroots movement kan tuah dingmi cu iang si tiah mipi nih kan duhmi kha kan government leader pawl kan va simnak kha grassroots movement tinak ti si ko. Curuangah tu ṭum ah kan tuah dingmi cu Kawlram i a chini status ti men sela maw cumi thlengter dingah cazin kan nei. Tu the U Van Lian nih malte a sim bet ding i yang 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 kan cuzah hnen American cuzah hnen ah yang yang kan dil duh ti kha cazin te kan nei. Cumi kha kanmah state representative cia kanmah ram kanmah state ti sela Indiana, Georgia maw, North Carolina maw, Michigan maw, mah umnak cia i representative pawl kha va sim ding a si. So through grassroots movement kha minung tui minung pakhat me pakhat nei ti ve kan maw tu American citizen si cia tu kum 18 si tu hmuahhmuah nih me kan vote pek thei. Himi kha freedom kan ti rero mi American kan rat kha freedom kan ngah timi kha cumi si thlang a dang si lem lo me ka pek thei timi kha freedom si. Cu ruangah tu kan mitu i ka pa Van Lian pa nih a ti vekin mipi nih kan ṭawan si timi hi himi a si bak. Me na pek thei si ahcun na ṭaun kha me pek ding kha si, ṭaun ci ding kha nangmah ṭat par ah a mu ti ko. Curuangah tuni ka lo forh duh pekmi cu grass movement a ra, grassroots movement a ra tikah na ṭaun kha ṭaun ci ten rak um tum ve aw ti kha individual pakhat le pakhat ka lo dil duh beh. Si tu a rei hlan ah grass movement kha grassroots movement for Burma timi kha campaign kan thok thlang ding. Kan thok tikah tla media lam siseh, Facebook lam siseh na pah ding. Cu hi midang hrang si lo, nangmah hrang ah si ding. In zohtu US i ummi citizen a si ciami kum 18 kim zomi na si ahcun nangmah ṭawn si ti kha rak thei awla na bawmnak kan san. Nangmah i tel ding, nangmah i signature, nangmah i sign ding, nangmah i na ko na na ka thawn na aw thawn hmangin ṭong ding kha kan lo san a si. In ṭongpi aw, in aupi aw la. In aupi si ahcun tu ti men nak ah khuakhat ramkhat in minung 100, minung 1000 kan au thei si ahcun kan senator pawl, kan representative pawl nih cu in thei tengteng ding. Thei ding kha kan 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 in sim cia. Vote nan ngah thei ahcun, signature nan ngah thei ahcun action kan lak ding ti kha si. Cu hrangah tu kha tu i mi action kan lak tiak duh ahcun rak tel ve ti kha ka lo forh duh bet lungawi na sa. Lawm tuk. Tu ah theih awk hnga vialte tampi nan hun kan theihter. Kanmah citizen pawl hika i ummi nih zeitluk in dah ṭuanvo kan neih i zeitluk in dah tuahnak nawl kan neih timi zong kha kan thazaang zong kha nun kan theihter kan i lawm ngai. Cun atu i grassroots zong kha movement kong zong kha nun fianter tikah kan i lawm tuk i a hnu ah chim na duhmi um si le kan i hal ṭhan te lai i atu cu hika hin Pu Van Lian Kio nangmah kun hman lai. I atu grassroots kong he pehtlai in atu ah khan Pu Peter zong nih hun chim, kan pa zong nih hun chim. Mah hi atu i biahal ding tiah a hun ti tikah hin sia kan nih zeidah kan hal lai mu ma cun zeitindah kan tuah lai, cuni hi zeitluk in dah hmual a neih, cun zeidah hi bantuk tuahmi hoi hna hi a tuah balmi zohchunh awk hoi hna khin na theihmi um ma? Kha bantuk pawl kha rak kan chim lo cun kan halmi leng zong na siaherhmi um si cun hun kan chim lo ti kha kan nawl duh. Mipi nan zate hnenah hi vek caan ṭhan pek kan lungawi. Kei hi cu Van Lian ti vek cun hmin cun thei ṭheo ding nain keimah ruangah si loin hi ka pa ruangah si bik ding i Van Lian pa an ti ṭheo i cun ah kha ka pa hnenah tah lungawinak tampi ka nei. Pathian ka thangṭhat. Cu hla in su ti ka lungawi zet. Amah lawngte malte a sau deuh khal si le cun rak ngaithiam hram mu le maw. Upi ṭan felfai zetin famkim zetin a sim. Pakhat te ka bet duhmi cu grassroots movement hi a tlangpi cun khi kei tla ti men seh cu ka rak thei dah lo ti ka ka tuah dah lo. Asinain kan dung ah kha DC ah demonstration kan feh tikah lobbyist, professional lobbyist DC umtu pa nih kha hitin kan pawl awk lai an simi pakhat cu ka thinlung ah khoi zetmi cu nanmah le nanmah lakah cu demonstration nan tuah i nan fiang zet, nan duhmi nan sut, nan sim, nan fiang zet. Asinain kanmah Congress senators le representative pawl in nan thuhla hi an lo thei fiang lo so kho tiin in sim. Cutikah cu ziang ruangah ziang ti ne ti ka cu kan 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 pawl a thlang. Cutikah amah pakhat a timi cu tusun i le himin thok dingmi le kan tumtah bikmi pakhat cu ziang si ti si le cu senators le congressmen an um i nan thei ṭheh ko i khami senators 30 le congressmen 50 kanmah Kawlram thuhla ah in ṭangpi ding, in fehpi ding, in bawm ding ti ko sehla khami kha kan tumtah bikmi pakhat si. I cumi cu Senator 30 le Representative 50 kha ziangtin kan lam ah ṭang u tin khan kan sawm ve thei ding timi kha pakhat ciar upita ti vekin one vote pakhat ciar kha a rak thupi tuk ruangah kanmah state ciar Georgia, Alabama, Kentucky, Virginia kanmah state ciar in himi grassroots movement timi cate kan lo zem dingmi ding i ka hmin hina um ve timi te kha na kut na rak thlirnak ding si. Cumi cu ziang ruangah thupi ti si le cu example pakhat te ka vun piah ding i hi tawk ah upa pawl CCI ho honak thawn Senator Ted Young's office kan rak tong. Ka rak tel ve in sawm i ka rak tel ve. Cu tikah cu hina upa pawl in cumi ca pakhat te cun rak pek. Request ca kan ti ding maw himi pawl in bawm thei pe maw timi ca an rak pek. A hmaisa bik ka sut haimi cu can you get 100 signature on this a ti. Ti duhmi cu nanmah midang pawl 100 hrawng in a lo lungkimpitu nan nei maw ti na sut hmaisa bik. Cu upa pawl nih cun nan i Indiana cu mi nan tam tuk thlang tikah cu 1000 na duh maw ti nan vun let. Cu tikah cu iang te na sim ti si le cu well that is good to know because that's how it works. Khami comment te vun pek hnu cun kan thinlung ah kha a vung vang. Ti duhmi cu kan za tein kan ṭang ṭul timi kha a fiang tuk. Upa pawl in upa an tong, Kawlram dan tein maw upa pawl in upa an tong an ti thei tawk in an ti lobbying upi ta ti ve khan lobbyist pawl thawn professional pawl thawn tla an tong a hmaan zet. Kan nih bottom up in ti pakhat pa tla cun lobbyist pa tla cun mipi pakhat vote-tu pakhat thawn kan ṭang tlang ding i khami lam in kha kan nih tla kan ṭang ve ding i upa pawl in upa lam in an tong ding khami kha kan bawm a pei tinak i grassroots movement a fehnak tla cu si. I cumi kan kan lo kan lo tuat tikah hinah han ask an ti cheu i ziang ruangah ti le ask an ti le cu upa kan tong tikah cu ziang si in dil duh ti khi rak nga nu an ti ringring cheu ruangah ask timi kha um ding i a tang tabik lamah kha na hmin na address na email ti vek tete kha form fill up ding a um. Khami kha nan upa pawl biakinn lam siseh community leaders pawl hnenah rak hlam hram u rak sut hram u. Khuitawk ah um khuinah fet thleng thei ve ding khuitawk ah ka hmin ka kut ka thlir thei ve ding ti nan sut ding hi thupi zet. Khami thawn kan ṭuan tlang ding i state ciar ah kha state coordinator state coordinators tu i um ciami organization tampipi ummi pawl khami upa pawl thawn kha kan ṭuan tlang ding tinak cu a si. I cumi cu the grassroots movement kan kan vun timi vivo cu si. Now ziang ruangah himi hi ziang tin a thupi ti si ahcun in chim betmi cu khami vek senator 30 le representative 50 ti vekin caan vun kuat tikah State Department siseh upa lam caan vun kuat tikah hmual a nei cuang. Example pakhat ka lo hinah ka lo ka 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 run tar lang duhmi cu hi tawk ah himi ca hin representative senator an tel hrih lo maw representative 22 nih Secretary Yellen hnenah caan kuat. Cumi an kuatmi cu military sanction dingin tivek thuhlang ngan ti duhnak cu anmah nih an vun sign tikah an vun kuat tikah next week one week hrawng ah cu a vung cang ngaingai. Treasury Department nih kha sanction ning tiin khan policy an vun suah. Ti duhnak cu kan senators pawl le khabek tam zet in le representative an an in caan kuat tikah cu lobbyist pawl in ziang tin in sim ti si le cu voi tampi cu president pawl hmanh in executive power tin khan an vun tuah i an administration pawl kha hitin fehpi u hitin lamhruai u timi te kha executive power kha voi tampi cu an suah ti tiang hmanh in sim. Cu ruangah lobbyist pawl in kannih kan vanṭhatnak cu in ti Kawlram thuhla ah hin senator tampi le representative tam in khi an lo ṭhohkhan lawng si loin negative lam in an lo sim ciamco tu an um lo so kho an ti. Ziang ruangah ti in piah ka la ti le hi tawk ah pakhat ah ca kha khi House resolution condemning the military coup timi te kha a rak um. Cumi an vote tikah 398 to 14 an pass. Culuk rori in khi anmah congressman in khi than pek ti ko seh ti. Cu ruangah kan ṭangtlang thei si le cu tampi hmailam ah kan nor ding ti kan ruat. Upi ṭa le ka pa an vun lo sim vekin leilung tlun ah cu America lo ngaingai cun thil a cang thei lo tikah an influence hi kan duh bik. Influence rori kan duh. Saya pakhat in in simmi cu kan i Kawlram mi cu voi tampi cu mi in bawm u, in bawm u ti khi kan dil ringring ṭheo a ti. Tu ṭum ah cu cumi cumi khal cu a tel chih ko nain a thupi sawnmi cu nangmah le keimah nih kan ṭuan. Kan ṭuan thei tawk kan ṭuan ding, kan ti thei tawk kan tuah ding. Cumi hnu ah upa hnenah kan ap ve ṭul. Kan ti thei tawk kan tuah ve ding, kan ti thei lomi pawl kha upa hnenah kan ap ve ṭul. Sinain nang le kei kha ṭawan tampi kan nei hi ti upi ta sim vekin. Cu ruangah tu tu zarh hmai zarh ah kha instruction tete tla kha second round ti ko sehla cumi pawl tla kha state ciar i kan leaders pawl, pastor pawl, community leader pawl hnenah tla kha kan run sim bet ding. Cumi ah tla kha active zet a ṭul. A hlei in mino pawl kan lo dil duh. Iang a ti le grassroots movement timi cu mino tel lo cu ngah lo kan ti ko pei maw? Mino nasa takin in bawm ṭul, kan ṭangtlang ṭul. Himi thupi zetin zaangfah dinnak thawn kan lo sawm duhmi cu tla si.